damsani bagai dadak sidak norok bai malainani norok bai koglam salainani bagai phayo hingke o pandani bisingtui kaham haimyani kok salayo khajani takukte buhuksong norokno sanan musungo o pandao ni bisingtui जों kebeno chikitsani bagai जों ungkoya phiaba o pandani bisingtui chikitsa bahaike khlaiman जों tini thangsugo जों bahaike जों kaham kengke tongaiman oborokno kok salayo hingke takukte buhuksong tini abahaike no chini studio nograi ngai phaimanjak phaikya borom gonang Dr. Laimee Debbarma Dr. Laimee Debbarma kha khoroksa dental surgeon hingke Dr. jukno chini o pandao lamsogo hambai hingke khajani takukte buhuksong norok saimang khana जों tini chini o pandao जों buani जोंजाल rokno tui koglam salainani bagai phaikya hingke norok jono kokdukni bisingtui kwrwngui mano norokni जोंजालni kogrok norok sahori mano swnghori mano chini madam tongoro tinini LM kwrwng bo norokno norokni जोंजालni hoite kaknani lama phunuknai ba bo bini je saimamati norok saiknarnai hingke madam hain hai lamsongmani bisingtui tabukto masingjora hingke masingjorao bo kwbangma borokrokni buarogo जोंजालungo hingke abo tamo tamo buhai जोंजाल hingke tei a जोंजालni hoite bahaike yakagiman aborokno tui kisa saiknarni masingjora ungkai to jotoni no thandani bangai boa sruk sruk rongjago hingke a sruk sruk man hoite no kisa kisa sama hai rongjago ta amon hoite banchina hingke a che tui tungluluk rong nungkhai chawo bisi bago chere rok bo ungjago ge okra rok bisingjago o kisa umor gonang rok hingke kisa ungjago boa ungman karon ke chini boa asuk boso chate chate abo boa bo kisa kimisa chamui thango amon bangai thandan bangai normal tui phanchi haino tao filtani tui phanchi thandangai tongo ke abon hoite bo kisa sruk sruk ro ongongai kisa halka tui tunglu rok nungkhangkai chawuta abo ungangkai jodin je boro rok tui baksaka tui kutung bai bo ungjago sruk sruk engangkai abro hingke to normal tui rok nai engkai kaham kai sap sutra kai toni wei ma o kisa long rok chai tong mano do long rok yaw ko hum remeding khata long rok chai mano a long rok engkai naturally ingobla engkai abo sawchin bukhungni bangai bukhungni je kun somochin bukhugo kisa hamya mana bahai rok bo phayo amorong hoite bo katerigo engkai long rok chai mangai tik chululu rok nungkhai chawota engkai jodi no bisi bariwo engkai ba thangai naija khangkai chaw onno rok da problem ngai tong ta hingke madam swngnamo sungmani ke obo je sruk sruk mani obo masingmolo kwbang kugungo haisebla na hingke je sawi khnarka bini kaisa karon kha je buwa chamani bagi obo hayingo hingke buwa chamani bagi obo saslang jinjora ke u je cold drinks nungmarok amphoro rogo ungjago boi baksa engkai freeze ni tui rok thanda nungkhangka aporo ungjago ta engkai jodi no bisingo chini buwa bisingo bo shir tongo a shiro thangai jodi no sogoi rogo thangai ba chamang shir rogo nangai khangka abon bangai bo boi baksa ungjago sruk sruk abo khai masingo bo ungjago baksa saslango bo ungjago ta engkai masingo ungma hangka engkai buwa kahambo pano ke buwa babi di kemni buwa kun kosok kri kahamo pano o weather ni bangai abo hangka tui thanda nungman bangai sruk sruk rongjago ta abo khai baksan ke kun kri phano mane kosok kri kono buwa chamjaya phan baksa kai sruk sruk jago ta masingjora o khaita hingke जों tini tabukto जों borok kubungma saimano ba जों kwbang kukno tini sakno kaham tonnani bagai जों tamni sanani awareness engjak kwbang kuk borokno hingke u buano chaimya khlai tongnani bagai abahai kuno ungko da tong buwa to chamya to hingere boys thangte thangte ke joto nin chambai thango asuk boso जों sai phaisa to tongmaya jengkai abo mane asuk chamya ningke ba baksa ningke tamung amo chini control kri to baksa ningke chamani force sakani buwai tolawni buwani je grinding mani chapuru je warjak ting mane amon baksa ningke kisa kwbangko force ungo gabon bangai bo baksa ningke kisa dati chambo ngai jemon जों to
bekereng rok sao krak krak mane rok sao ke abon baru ni bo unguta sambo ke chamano to seng ngoi me kasui me ya ke hepano regular basis so thangai doctor rok na jeki tong hang ke jodi no bisi chamui thanga ke ajaga o seng layer rok bori ui di manu beshi ungo chamui thanga belai siruk siruk rok ungja khang ke abon ni bo treatment khaiye abon naragi manu ta ke madam obono tebo salen ojoro kaisa kok dubai jeng kereng lain lamsogo hello Sakham pandawa hello sabungka ang Laimee Debbarma lamsogo takuk lamsogo takuk ani su duita buah kami duima kai dokat ya mau kok puji liya takuk kok kaham ke busi liya teksa teruk teruk ke serai serai ke sadi nini suk ni sar 6 বছর sakani buah abo biang ni buah sakani kesar ni da sakani ekdom mane buskang ni je kesar ni acha acha dui masang khana sokok jak mani dui masang toka ke wana na kare paksa cherai ro ni kicha lewe asayo do baksa ni kisa le ro ngai dui mas sing tong khong kai oste oste phainai bua ekdom sokok kan kai no phatcha to phaya do oste oste phayo ngai baksa ni kicha lewe bo phayo do ngai jorun te ko ek mas nashing na di phaya ngai patarang nor tesa visit khaimano doctor ne aro x-ray ro khai nai kan kai bob tolawo bin bua busuk phai tongkha abo saiman nai do abo bujika abo no baksa cherai ro ni kisa lewo do 6.5 বছর না মিনি 6.5 বছর না ke bising phai tong khana bua haipano pa phaya kota ke ek abono himno joto bua chini bua je tongmani joto no same time bo phaya do baksa kisa lewi phayo baksa kisa dati phayo abo bua tu bua ngo khayo ta depend khayo do ko phaya no phaya tongla phainai ge baksa ke kisa lewta ingkai te 3-4 mas na singna di jodi no aprubo kisa phan peplaya kongkang kai norok thangi x-ray khaijagi nai mano do x-ray ongkang kai nukjang nai bini tolawo bua busuk phaika busuk agokha abo nukjang nai do bujiwo ungo do amte hengo baksani ke to tepsi thango baksan ke 1 বছর ge thango phaya to ke abo ungo bosak borok ni je growth ni uporo bo depend khayo do inka baksan kisa lei phayo baksan dati phayo amte heita inka abo kirina ko kere jodin te 3 mas na sing nai ding yang ka ba x-ray khai nai khang kai saimano kotor buani jo kotor x-ray khai nai ke saimano bo bua busuk phai tonga saimano do takhuka belai khana hambai nang wana nan nangya tamni himale bua bai bua pheri mano baksa dati asayo te baksa isa lero genai tongni chini pandano choya sak te bo buani jengjal te bini jengjalni bahike katinani abono tinu sing koglam salai thonglayo ojorao inke abono thajingpru sing je bua je komani chamani kok salai thonglai mani inke abo madam te kisa kok singna musungmani ke baksa borok rok uje cold drinks nangmani aje botol ni a bukhugno abo to belai khano kara abono bo bua bai wari khulongmani nu inke abo mane bua ni bagai besek zoratei ta kholo ya khan hoito joton borong ni chin bua karak no do karak ya to hinme karak no but amo amte ke kholo ya kare abo ni open phayo abo bai kholo kain chao tamong hoito baksa khuluka bini kunang liya phano ni engmai amte to kare ba abo bu apto ko abo to onek karak bua rok fracture rok ngi thango khaksa bai rok thango baksa
ingkangkai abo bai khuluk yangkan chawo abo ni je khuluk jangnai manai tongmani abo bai khulukkan chawo je manini je manini samung abo bai no khlaikan ke chawo tamda onek krak skill ni je sramjak babo to a opener to gab onek krak kun somai nu khanti case bo phaiga sin thani no khajang je abo sokogai ngoi bua bai thangma robo tongo da abo nugo ge jodi no এমন ভাবে বাইক খাবে ভালো বাইক খাঙ্কা আবু আনো সঙ্গুন সময় বাচিরি মায়া রং থাঙ্গো গাবন বাঙাই সাও লুকু রং ন আমো বাই খুলুক ইয়াকারে যে খুলুক না মানাই তঙ্গো আমো বাই খুলুক দি accident ni man বুয়া চিনি চামান বাঙাইছি চানান বাঙাইছি আ চামান কামন খাইকাঙ্গে চাওতা accidentally কোন ফাং যে সাপান গই মান আমো তো অকরাক মানিবলা ওকে abo bai khuluk ya kare je unko opener bhai blaboni abo bai khuluk kan ge te kaisa madam ab hai no kaisa similar tabuk sungmung sungna musungman khe tabuk kobang ma borok rok accident engmani bisingtei buarok baimani tongo ba baksani hingka enke kocho ngai thango terewi thango rejo ngai thango ba baksangke kosa torogo ge abo mane bu hai jorabo bhai ke abono treatment khaini ba narag manai accident baksang ke a chomani foleta mungke je bua tongmani abo somsawi thango abno kisa cycle jodi no ke